Bang Giring, tolong yang piano dimatikan dulu soundnya. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude angka na mangulahonsa. Hot do baritana i ro di salelenglelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan Debata, pargogo na saur tudosan, sai lehon ma di hami haporseaon na mangolu, asa tongtong hami porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tompa ma roha na ias di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasintong. Sai pahot ma haporseaonnami, asa hot jala sonang rohanami marningot naung sesa dosanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma singkat ni patik ni Debata, i ma sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar ujaran na roa, manang mangasi marhite-hite goar ni Debata. Ai di na tarsosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. Rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta di jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na saur tudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom, manopoti dosanami, angka na huula hami, marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian hatutubu ni rohanami na roa i. Nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangalaosionnami, di hisap-hisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai, na tarsasol bagi do hami nuaeng, ala ni i, asi ma roham di hami, ale Debatanami, pardenggan basa, jala parasi roha do Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai, ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk manang epistel di ari Minggu on, i ma na nienet sian Psalmen 84 ayat 1 sahat tu ayat 7. Ende sian angka anak ni si Kora. Dengganna i angka ingananmi, ale Jahowa Zebaot. Pola do langgan jala maras rohangku, dibahen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Gari amporik jumpangan jabu, jala leangleang dapotan arsana bahen inganan ni angka anakna. Mandok, angka langgatan pamelean tu Ho, ale Jahowa Zebaot, Rajangku dohot Debatangku. Martua ma angka na mangingani bagasmu, sai Ho do pujion nasida. Sela. Martua ma halak ia di bagasan Ho hagogoonna, ia rohanasida di bagasan manuju dalan na tigor. Angka na umbolus rura partangisan, Ibana do dibahen mualna, gabe maruli pasupasu nasida. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habuhoan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpaja do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dohot di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Koor Orang Tua Pelajar Sidi. Shalom. Selamat hari Minggu, jemaat yang terkasih dalam Kristus Yesus. Saya akan bacakan beberapa poin penting dari warta jemaat kita. Warta yang pertama, nama minggu. Nama minggu, minggu ke-19 dung Trinitatis. Topik, rimpas jala hobas tu nasa ulaon na denggan, atau bahasa Indonesianya, diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Nomor 3, persembahan. Hari ini, Minggu 26 Oktober 2025, di ibadah pukul 7.30 WIB, 10 WIB, dan 16.30 WIB, kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop khusus untuk mendukung dana pendukung program 2025 dan mendukung sentralisasi. Nomor 4, jemaat meninggal. Pada hari Kamis, 23 Oktober, pukul 6.30 WIB, telah kembali ke rumah Bapa di sorga, Amang Diki Pramono, Ompusunggu, beralamat di Jalan Haramis 2, nomor 11A, Bandung, jemaat sektor Mabanseltim. Keluarga yang ditinggalkan, Dina Rajagukguk, istri, dan anak Devina Olibasa boru Ompusunggu. Jenazah telah dikebumikan di pemakaman umum Pandu pada hari Jumat, 24 Oktober 2025. Kita doakan, semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan kekuatan serta penghiburan dari Tuhan. Nomor 5, berita pernikahan atau warta kedua. Akan menerima pemberkatan nikah Joshua Hamonangan Hutahaean, putra dari Bapak Maruahap Hutahaean, Ibu Lide boru Silitonga, anggota Jemaat HKBP Lurah Cimahi, dengan tunangannya, Cynthia Yokerina Martiana boru Simanjuntak, putri dari Bapak Manaris Simanjuntak, Ibu Lasmaria boru Siagian, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda, pada hari Sabtu, 1 November 2025, di HKBP Lurah Cimahi. Nomor 6, katekisasi sidi. Hari ini, Minggu 26 Oktober, di ibadah pukul 10, yaitu saat ini, akan dilaksanakan lepas sidi untuk tahun ajaran 2024-2025 bagi 16 orang jemaat. Setelah ibadah lepas sidi, akan dilayankan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang baru lepas sidi beserta keluarga. Nama-nama yang akan lepas sidi ada tertera. Kita doakan semoga anak-anak kita di kemudian harinya diberkati Tuhan senantiasa dan diberikan kebijaksanaan untuk menjalankan hidupnya dan menjadi kebanggaan orang tua serta memuliakan nama Tuhan. Nomor 7, rapat pendeta. Pada hari Senin sampai Kamis, tanggal 27 sampai 30 Oktober 2025, bertempat di Auditorium Seminarium Sipoholon, Tapanuli Utara, akan dilaksanakan rapat pendeta HKBP dengan tema Na Tinompa na Imbaru di Bagasan Kristus, diambil dari 2 Korintus 5 ayat 17. Seluruh pendeta HKBP akan mengikuti rapat tersebut. Nomor 8, mohon untuk perhatian kita dari distrik melalui Amang Pendeta disampaikan pencapaian persembahan sentralisasi HKBP Bandung Reformanda, bisa ditampilkan. Dan kita baru mencapai 58% dari target yang diharapkan. Parhalado menghimbau, mari kita semua memberikan yang terbaik untuk Tuhan melalui persembahan kita, agar pencapaian boleh di atas 58% ini atau seperti yang ditargetkan oleh dari pusat. Nomor 9, pemahaman Alkitab transformasi. Pada Senin, 3 November 2025, pukul 18.30 WIB, bertempat di gereja akan diadakan pemahaman Alkitab transformasi yang terakhir di tahun ini dengan topik mengingatkan kembali janji dan komitmen jemaat ketika pelaksanaan mamaeakhon batu ojahan. Jemaat diundang mengikuti ibadah tersebut dan seluruh punguan koor diundang untuk mengisi paduan suara dalam ibadah tersebut. Nomor 10, pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Parhalado dan Badan Pembangunan Gereja merencanakan untuk mencari rumah untuk menjadi rumah dinas pendeta fungsional HKBP Bandung Reformanda, karena rumah dinas yang lama akan dijual. Bagi jemaat yang mempunyai informasi, tentang rumah yang hendak dijual dapat menghubungi Ketua Majelis Perbendaharaan Sintua Wilfred Sidabutar, nomor HP tercantum. Nomor 11, bagian B, Seksi Ama untuk kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu, 9 November 2025, dalam ibadah pukul 10 WIB, Paduan Suara Ama HKBP Bandung Reformanda akan mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Purwakarta, Resort Purwakarta. Rombongan akan dipimpin oleh Pendeta Agus Victor Sidauruk atau Pendeta Resort. Nomor 14, jadwal partangiangan sektor bulan Oktober. Saya akan bacakan partangiangan sektor untuk minggu ini. Nomor 1, Bomsil, dan nomor 2, RAP, hari Jumat 31 bulan 10 2025. Untuk Bomsil, pukul 19, tuan rumah keluarga M. Manik boru Silaban, tempat Jalan Geger Kalong Girang nomor 33. Untuk RAP, pukul 18.30 di rumah keluarga A.K. Panjaitan boru Siregar, Jalan Jatinegara nomor 2. Dihimbau agar semua jemaat sektor, kedua sektor ini dapat hadir dalam partangiangan sektor. Ralat di nomor 4, partangiangan sektor Sarijadi yang seharusnya Sabtu tanggal 1 bulan 11 2025 bergeser menjadi tanggal 22 Oktober 2025. Di tuan rumah keluarga J. Sidabutar, Inang Sintua Y. boru Sinaga, Jalan Gumil TNI AD, Jalan Gumil nomor 41, RT 3 RW 4, Sariwangi. Himbauan kembali di nomor 16 untuk statistik kehadiran jemaat dalam ibadah Minggu. Di Minggu 12 Oktober, persentase kehadiran 45%. Di Minggu 19 Oktober, kehadiran 56%. Kami himbau untuk jemaat supaya tetap beribadah, supaya persentase dari jumlah KK yang tercantum melebihi dari 56%. Himbauan dari Sekretaris Huria untuk renungan harian yang mengisi nyanyi dari remaja HKBP Bandung Reformanda edisi tanggal 3 sampai 8 November. Kami mengharapkan supaya remaja HKBP Bandung Reformanda berpartisipasi mengisi untuk lagu renungan harian. Nomor 21, jadwal pelaksanaan Natal ada tercantum di warta jemaat. Mari kita semua untuk mengikutinya. Nomor 22, ucapan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun tanggal 20 sampai 26 Oktober 2025, nama tercantum atau mungkin yang tidak tercantum atau jemaat yang baru pertama kali bergereja di HKBP Bandung Reformanda yang berulang tahun di tanggal 20 sampai 26 Oktober 2025, kami mohon untuk berdiri. Kita berikan tepuk tangan. Tetap berdiri, Amang Inang. Parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 20 sampai 26 Oktober 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di Mazmur 23 ayat 1 sampai 3. Tuhan adalah gembalaku, tak akan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Dalam bahasa Bataknya, Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak. Ditogutogu do ahu di lambung aek hasonangan. Dipasabam do rohangku, ditogu do ahu di dalan hatigoran ala ni goarna. Selamat ulang tahun, Amang Inang, Tuhan berkati. Silakan duduk. Yang terakhir, warta keuangan. Warta keuangan untuk minggu ini total 33.434.544 rupiah. Perincian, Tu huria 12.596.740 rupiah, untuk sentralisasi 16.491.499 rupiah, untuk pembangunan 896.304 rupiah, dan lain-lain 2.450.000. Demikianlah warta jemaat untuk minggu ini. Terima kasih. Shalom. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti jala mangarajai roha nang pingkiranmuna be ganup marsadasada, mangasahon Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, anggi na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, demikian juga dengan anak-anak sidi yang akan menyaksikan iman pada hari ini, firman